Tu jolo ma hasuhuton laho manjalo ulos pansamot. Pinangido tu koordinator. Koordinator ni ulaon pinangido asa taparateatehon ulaonta. Na pasahathon ulos pansamot, amanta Guru R. Sinaga, inanami boru Simbolon na hinan, Ompu Kristian. Ompu Kristian. Pasahathon ulos pansamot. Jadi di hita hasuhuton, tapahinsa tong mamereng hita tu partingkian. Pinasahat jo tong Asparansa, asa tong ibaen tu jo, Ompu Asparansa, Asparansa, ibaen tu jo hasuhutonta on. I do, ala tingki mardalan. Di laengku nang di ibotongku. Las rohanta denggan sude angka ulaon ni angka bere niba si Martin dohot boru niba Sintia. Kiranya Tuhan memberkati semua acara kita ini. Kita berdoa kiranya pengantin baru ini menjadi keluarga yang baik yang diberkati Tuhan. Songon i nang di laengku dohot ibotongku. Sai ganjang ma umurmuna. Panjang umur, sehat selalu. Semangat terus. Ya, Tuhan memberkati. Dison ro hami sian angka hulahulam. Ya, dengan doa kiranya Tuhan memberkati, berikan Tuhan kita berkat dan panjang umur ke depan. Terpujilah Tuhan. Mulialah Tuhan hari ini kekal sampai selama-lamanya. Amin. Parmusik nami. Gabe ma. Hah? Jadi songon hata ni natuatua ma tutu dohonon nami. Andor hatiti ma inna togutogu ni lombu. Andor hadudung ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma laengku amangborungku. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat-sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ma ulos on tu hamu, ulos pansamot on laengku amangborungku. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Musik! Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu, jalo ma amang. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu, jalo ma inang. Eme sitap matua parlinggoman ni siborok, Debata do na martua horas hita diparorot. Ulos pansamot, ulos na uli, sitorop rambu, jalo ma amang. Ulos pansamot, I do. Pasahat hamu ma muse tulang ulos hela. Ulos hela. Sude ma hasuhuton ala pasahathon ulos hela nama hita. Pengantin tujuh. I do, sude ma hasuhuton. Di ho berengku si Martin dohot borungku Cynthia, ya. Tadi sibuabuai belum berani saya bilang, hatop ma hamu maranak marboru. Tapi sekarang ini tadi udah, sekarang udah diberkati. Kami di sini tulangmu, bapakmu, marga Sinaga, apalagi ada mama di sini. Itomu datang dari Sorong. Hanya doa dari kami. Kiranya keluarga kalian diberkati oleh Tuhan. Seperti firman Tuhan tadi di gereja mantapkan, bagaimana sikap seorang suami kepada istri, bagaimana sikap seorang istri kepada suami. Kami percaya, di mana pun kalian tugas, biarlah diberkati Tuhan. Yang penting kalian kompak, saling mendoakan satu dengan lain. Ya, kasih Tuhan, berkat Tuhan luar biasa. Lihat pekerjaan kita saat ini. Tuhan tidak pernah meninggalkan. Ya, diberkati kalian. Kami berdoa cepat kalian dapat momongan, biar mama senang itu. Ya, panjang umur, Dea. Kami udah banyak bincang-bincang. Kiranya Tuhan memberkati kalian, Nang, ya. Jangan lupa kau sama orang tua, sama tulang. Ini udah mertuamu kandung ini sekarang ini. Cynthia juga, ya. Itu. Ya, paling sedikit, ya, telepon lah. Iya, gitu. Ya, lagi mama masih ada ini. Ya, kiranya Tuhan berdoa, kiranya Tuhan memberkati kalian. Saya percaya, ya, Tuhan memberkati kalian lah. Ya, kapan pun kalian berangkat pulang, di perjalanan tugas, diberkati Tuhan kalian di sana. Kiranya Tuhan memberkati. Nanti ditambahkan mama sedikit. Nanti udah mau pulang. Mama ucapkan terima kasih banyak. Mama pe anak. Tuhan berkati akan kehidupan rumah tangga kamu masa depan. Jangan lihat orang tua, mertua, mama, orang tua, Sinaga, jangan lupa. Walaupun kita di rantau, jangan lupa keluarga yang berada di Jakarta maupun di mana pun berada, keluarga besar Sinaga, keluarga besar Limbong, keluarga besar Winokan. Jangan lupa mama, abang, mama, bapa yang berada di Jakarta, mama berada di Sorong dan abang. Jangan lupa, mama berdoa selalu tugas kamu selalu diberkati. Baku-baku sayang. Jangan baku-baku marah. Itu istilah orang Manado, baku-baku sayang. Walaupun di rantau kita harus baku-baku sayang. Itu pesan mama untuk Martin dan Cynthia ya. Tuhan memberkati. Amin. Tulangnya, ikonya kandung dari Sama pas saya. Jadi di hamu helanami dohot borunami, dison pasahatonnami ma tu hamu ulos hela, asa gabe mangulosi daging ma on di hamu, anggo na mangulosi tondi holan Tuhan i do. Dohononnami ma tutu songon na nidok ni hata ni natuatua: Tubu ma hariara di holangholang ni huta, tubuan anak ma hamu na marsangap dohot boru na martua. Pantik ma hujur di tonga ni topian, tu dia pe hamu hela borunami mangalangka, tusi ma hamu dapot parsaulian. Sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean, pasahatonnami ma ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Musik, baik damang ma musik. Horas ni dainang, tubuan lako inang, tubu singkoru. Horas ma dainang, tubuan lako inang, tubuan boru. Horas ma dainang, rongkap gabe laki dongan matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang desa ro di huta. Unang pola marsangko, ai tibu au ro, sirang pe au sian ho. Tondingki humongkop. Jadi di hamu hela, ni on hupasahat hami ulos mandar hela. Asa ringgas ma hamu marhobas di ulaonnami, ringgas hamu tu na mardongan tubu. Da hela da, Tuhanta ma tongtong mampargogoi hamu. Pasahat. Musik lanjut. Sirang pe bintang di langit, pinompar ni da ompung i, torop maribur anak dohot boru, da ompung na marsangap i. Sude angka tulang i sisada roha, rap dohot paniaran i. Tung burju sude, burju do i marbere, songon i dohot nantulang i. Nunga tabo ma tutu da na martulang, molo marsianjuanjuan, ai lobi songon damang parsiruan hamu angka nantulang i. Marsomba hami on sampulu jarijari, unduk nang simanjujung on. Tu hamu tulang, molo adong na sala, ajari hami beremon. Ndang adong tulang jala amang do nang rere, ama do tulang jala anak do nang bere. Tauduti raja ni amangboru. Na uli tulang. Pasahat hamu ma muse tulang ulos tu paramangtuan. Na manjalo M. Limbong boru Sihombing, ama ni Eben. Na pasahathon amanami B. Sinaga, inanta boru Nainggolan, Ompu Jogi. Jadi asa tong tapahinsa di hita hasuhuton. Tong ma dipandu manang amanami Bapak Sinopa manang Ompu Asmaransa. Jadi santabi ma di amangboru niba, di lae niba. Ate bui hita masitandana. Jadi mauliate ma. I ma tabona hape molo binereng, molo na diri niba i. Jadi mandok hata be iba, ndang segan-segan iba. Jadi anggiat ma sai tamba martua ma hamu tu joloan ni ari on, nga jadi gellengmuna on na gabe marhasohotan. Jadi songon nidok ni hata ma dohonon di hamu, pasahaton nami ma ni on ulos ganjang rambu on, sai anggiat ma sai gabe siboan las ni roha di hamu saluhutna on. Molo pagalak api namu, pagalak ma do si Kristus, asi ni roha ni Amanta Debata jaloonmuna ma i marhite hata ni Anakna Jesus Kristus. Ba musik. Oke, talanjut raja ni amangboru. Pasahat hamu ma muse tulang ulos tu paramangudaan. Na manjalo B. Limbong boru Napitupulu, ama ni Kaitlin. Na pasahathon amanami W. Sinaga, inanta boru Sidabutar, Ompu Daniel. Tapaisa, boi sambil selfie, alai waktu tetap berjalan. Tapaisa. Jadi di hamu amangboru nami, berengku di, mansai las do roha nami bere amangboru di angka ulaonta on. Ba sai anggiat ma tu ari na naeng ro tamba ganjang ma umurta saluhutna ate. Tamba las ni roha, dison huboan hami ulos. Marpangidoan hami tu Amanta na martua Debata. Sai dilehon Tuhanta ma di hamu ganjang ni umur. Dohot dipasahat tu hamu angka silas ni roha. Dohonon nami ma, hupasahat hami ma hata ni ulos on. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos on tu hamu laengku amangborungku. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat ma tu panggabean. Musik. Horas, horas. Pasahat hamu ma muse tulang ulos tu haha ni hela. Na manjalo Leonard AMR Limbong boru Panjaitan. Na pasahathon amanami Joseph Sinaga, inanta boru Rambe, ama ni Aron. Ama ni Winner. Jadi di hamu laengku nami, amangboru nami, las do roha nami di dos ni rohanta di angka ulaonta sadari on. Songon na patuduhon las ni roha nami, diboan hami do dison ulos sitorop rambu. Marpangidoan ma hami tu Amanta na martua Debata, torop ma angka pinomparmu. Dison jala ulos na ganjang, ganjang ma umur di hamu. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Pasahaton nami ma ulos on tu hamu. Sai sahat ma hita tu parhorasan, sahat tu panggabean. Musik. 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 Pasahat hamu ma muse tulang ulos tu sihunti ampang. Na manjalo Andreas Manurung boru Limbong, ama ni Milka. Na pasahathon amanami Sinaga boru Silalahi, ama Josi. Tu jolo. Jadi mauliate ma di Amanta na martua Debata, di damang dohot di dainang. Ro hami songon mangido tamiang tu Amanta na martua Debata, marhitehite ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa asi ma roha ni Amanta Debata. Ganjang ma di angka langka na uli, langka na denggan, sangkap ni Amanta Debata ma na jadi di ngolungolunta. Asa jumpa ma tong songon nidokkon ni situatua. Di hamuna ganti ni tangiangnami. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Molo tung songon on pe, ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, na boi pasahat hami ganti ni tangiangnami tu Amanta Debata. Horas ma hamuna, horas hami saluhutna. Amang pandenami, baen hamu ma na hombar tusi. Musik. Molo on tulang na burju. Gabe, gabe raja ni amangboru. Pasahat hamu ma on sorpi, i ma ulos tu ompu suhut. Todoan ni ulos tu bapatuana, ulos tu amangudana, sahat tu punguan Limbong boru bere wilayah CPP dohot punguan Limbong Raja Nabimbinan, godangna dohot turpuk Sidaguruk, godangna sada, dua, tolu, opat. 10 ra, raja ni amangboru. 10 tulang. Mauliate raja ni amangboru. Na manjalo. Ompu Hasian Limbong boru Simatupang. Mauliate raja ni amangboru. Situmeang. Ulos tu ompu suhut, ulos tu bapaudana, ulos tu amangudana, ulos tu amangtuana, ulos tu namboruna, ulos tu sidauruk. Punguan Limbong Boru Bere Pamulang Parung CCP. Punguan Sihole Raja na pimpinan boru bere se-Jabodetabek. Sada na pasahathon 10 ulos. Na pasahathon amanami Ama Niko. 10 ulos, sorpi ma on. 10. I do, Ama Niko. 10 ulos. Sorpi ma dipasahat. I do. Mangarade ma hamu raja ni amangboru. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Di ari na uli ari denggan on, di na mungka pardongansaripeon anak dohot boru ni hurianta i. Marlas ni roha do hita jala marolopolop ala tingki on. Jadi dison amangboru dohot namboru na mewakili sian 10 punguan halak, 10 halak ma nion. Hupasahat hami do ulos sitorop rambu, ulos na ganjang, ulos na hapal. Na marsintahon sai ganjang ma umur ni amangboru namboru ate. Jala torop angka pinompar. Jadi molo tung pe songon on dipasahat hami, dalan pangidoan do tu Tuhanta i, asa anggiat dipasahat Tuhanta i sude angka pasupasuna tu amangboru dohot tu namborunami. Jadi dohononnami ma songon nidok ni situatua, andor hadupang ma na togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat ni solu pe na sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta sadari on, sahat tu na denggan, sai tongtong ma hita diramoti Tuhan. Boti ma. Musik. Horas, horas, horas. On ma na parpudi, Tulang. Gabe, gabe, raja ni amangboru. Ulos tu punguan na bolon i ma on, tu pengurus Limbong Mulana Boru Bere se-Jabodetabek dohot Serang. Gabe. Na manjalo ketua umum D. Limbong Boru Sagala, M.H. Ama ni Bagas. Na pasahathon amanta Ketua 2 PPTSB Jakarta Raya, amanta Insinyur Guntur Sinaga, inanta boru Panjaitan, ama ni Andrea. Tu jolo ma hita. Jadi di hita saluhutna pomparan ni ompunta si Limbong Mulana, boru bere se-Jabodetabek Serang, songon i turpuk. Asa dison ma hita saluhutna, songon i nang wilayah. Ro di paniarannami. Tu hita sude. Paniaran. Tu hita sude pengurus. Pomparan dohot pengurus. Sude pengurus. PPTSB sektor, cabang. Dohot penasehat. Dohot Jakarta Raya. Tu jolo ma hita. Suang songon i paniarannami, asa dongani hamu hami. Pinasahat ma tu ketuamu. Tu hita, tu jolo ma hita. Tu jolo ma hita. Jadi, tu jolo ma hita. Tu jolo ma hita, BPH ni punguanta. Inang Uda Yan Bona, Inang Rey. Inang Uda Serena Uli. Jolo mandongani. Jadi, songon on. Di hita na marhahamaranggi, ate. Ala rap marlas ni roha do hita, nangkin dijouhon parsinabul ketua umum manjalo. Molo tung ise pe na hutunjuk hami gabe manjalo, naung dijalo punguanta ma i. Ate. Jadi di bagasan ulaonta sadari on, pangido ma ampara niba Amang Rey dohot Inang boru Siregar, na manjalo ulos punguan sian hulahulanta raja i Raja Sinaga. Sebelah kiri. Jadi songon i ma raja nami. Nga mangarade hami punguan Limbong Mulana boru bere se-Jabodetabek dan Serang, laho manjalo ulos punguan sian hamu hulahula nami raja i Raja Sinaga. Nga mangarade be hami raja nami. Mauliate ma hamu amangboru nami. Mauliate ma nang tu hamu ketua manang pengurus. Hami na ro ma dison sude pengurus na mewakili sian sektor dohot cabang Bekasi, cabang Depok dohot Jakarta Raya. Sektor limo, sektor limo kan, sektor limo, cabang Depok dohot wilayah Jakarta Raya. Jadi mauliate ma di Tuhan, ala denggan do ulaonta mardalan sadari on sahat tu tingki on. Mauliate ma di hamu sude angka amangboru nami pengurus. Ndang boi lepas ulaon on mardalan denggan anggo so na tiroitiroai hamu. Alai sude angka pasupasu ni Tuhan i noma i. Amangboru ketua, tangkas do taboto molo angka pengurus angka na olo loja do. Sipata didok jolma silojaloja. Alai godang do pasupasu di angka jolma na olo loja. Sai ganjang ma umurmuna, tamba ma angka pasupasu, tamba hahipason, apalagi zaman nuaeng on. Sai lam denggan ma punguanmuna on, amangboru, punguan Limbong Mulana, boru dohot bere se-Jabodetabek dohot Serang. Rap martangiang ma hita tu Tuhan i asa tong sehat-sehat hita sude. Jadi adong pe ulos dibuat hami dison, ulos sian punguan, songon na patuduhon tangiang do. Ulos na ganjang do, ulos na bolak do siganjang rambu, na patuduhon ganjang ma tangiang tu Tuhan i, jala lam bolak ma angka pasupasu. Jadi dohonon nami do hata songon didok situatua, tubu ma halosi di dolok ni Pintu Batu. Ro pe hami dison mangulosi, alai Tuhanta i do anggo na mamasumasu. Jadi songon i ma, tu hamu parmusik nami. Na uli, raja. Ala Sinaga do hami na ro, baen hamu ma musik na biasa i. Toga Sinaga. Toga Sinaga. Baen, baen amang, Toga Sinaga i baen, Toga Sinaga. I do. Horas, horas. Molo tung pe raja ni amangboru ndang marsijalangan, salam sehat ma sian hami saluhutna ate. Mauliate ma. Mauliate ma raja ni amangboru. Di hamu hulahula nami raja i Raja Sinaga. Mauliate ma hupasahat hami tu hamu raja nami, di naung dipasahat hamu ulos punguan tu punguan nami Limbong Mulana boru bere se-Jabodetabek. Ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos torop rambu. Anggiat ma naung dipasahat hamu ulos on tu hami saluhutna, sai hapal ma tongtong angka partondongonta, sai ganjang ma umurta jala sai sitorop pinompar ma hita saluhutna. Ima tutu. Mauliate ma sahali nai hupasahat hami tu hamu saluhutna raja ni hulahula nami. Mauliate ma raja ni amangboru, salam sehat ma. Salam sehat ma di hita. Mauliate. Suang songon i ma nang di hita pomparan ni ompunta si Limbong Mulana boru bere se-Jabodetabek dan Serang. Molo tung tu salah satu BPH pe hasahatan ni ulos punguan tu hita, naung sude ma hita pomparan ni ompunta si Limbong Mulana dapotan uli, dapotan pasupasu sian Amanta Debata, marhitehite hulahulanta raja i Raja Sinaga. Songon i ma hata sian HMBPH mardongan mauliate. Boti ma. Mauliate ma tulang raja bolon. Nunga singkop hami dapot ulos herbang, ulos na ganjang, ulos na hapal sitorop rambu. Gabe, gabe amangboru. Asa nian tamba singkop pasupasu i tulang raja bolon, pasahat hamu ma tong ulos na tinonon sadari na gok pasupasuna. Songon i ma pangidoannami tulang raja bolon. Mauliate ma raja ni amangboru, pasupasu ma sian Amanta Debata, marhitehon tangiangnami tu hamu saluhutna raja ni amangborunami. Mangarade ma hamu raja ni amangboru, asa ro hami pasahathon ulos na tinonon sadari. Di hamu parmusiknami. Jongjong hita, ro ma tulang tapasahathon ulos. Raja ni parmusik, molo na laho pasahathon on tubu ma on di marga Sinaga, sorang ma on di Siantar. Balga ma imana di Dairi, tangkas jo baen damang jo. Dedeng i jo baen damang, dedeng. Dedeng, dedeng. I do, dedeng, dedeng i baen jo. Nah, baen amang, ise do hamu na pasahathon? Neo baen amang. Jadi tangkas baen amang, tangkas baen. I do. Mauliate ma tulang raja bolon, nunga singkop hami dapot pasupasu sian raja i marhite Tuhanta, i ma ulos tinonon sadari. Mauliate raja ni amangboru. Songon i ma nang di hita na marhaha maranggi, pomparan ni ompunta Limbong Mulana, boru bere se-Jabodetabek dohot Serang. Dison ulos tinonon sadari, tinonon ni ama na pinasahat ni hulahulanta Raja Sinaga. Asa sonang hita di hundulanta. Annon dung simpul ulaonta, manang laho simpul asa dibagi on. Alani sonang hita di hundulanta, unang adong na mulak ate. Sude hita asa sangap raja i Sinaga, dibereng hita dison tongtong sonang di hundulanta. Mauliate ma raja bolon. Gabe raja ni amangboru. Atik beha tulang raja bolon. Adong dope sipasahaton ni raja i angka hata pasu, hata na uli, i ma tu anaknami na gabe helamuna, dohot borumuna gabe parumaennami, rade do hami tulang na burju manjalo. Boti ma tulang hupasahat. Mauliate ma raja ni amangboru, pasti do raja ni amangboru, adong pasahatonnami. Parbue ni holongnami, manjalo tangiang sian Amanta Debata, sai hatop borunami on, hatop helanami on, dililiti andorna. Tangkas raja ni amangboru, gora hamu ma helanami, dohot borunami. Na uli tulang raja. Gora hamu ma raja ni amangboru. Pengantin. I do. Jadi songon i ma di hita na marhaha maranggi pinompar ni ompunta Toga Sinaga. Sian alaman ma asa tu jabu, dos rohanta. Hasuhuton ma di jolo, baru pe mangihut ma hita na marhaha maranggi pinompar ni ompunta Raja Bonor, Si Raja Uruk, Raja Operatus ma di jolo. Songon i ma uluanta di bagasan partingkian on. Asa dos tahinta, sada nang rohanta, sada silompa gadong, dua silompa puli, tung sada pe annon na mangkatahon, sude ma hita dapotan uli, ala mamereng hita tu partingkian. Pinasahat tu amanta Ompu Asparansa asa diaturhon. Jadi mauliate ma di hamu hahadolinami dohot anggidolinami pasahathon partingkian on tu hami. Mauliate ma di hamu. Songon i ma di hita pinompar ni ompunta Toga Sinaga, boru, bere, songon i dohot ibebere. Asa tuson ma hita, ampit nangkin tu pangidoan ni parhatanta. Asa sian jabu ma inna asa tu alaman jo. Sian alaman asa tu harbangan ate. Jadi na marlapatan songon nidok ni damang on nangkin, di hita pinompar ni ompunta Ompu Ratus ma jolo di jolo. Dung i muse annon mangihut ma hahadolinami dohot anggidolinami songon i dohot raja dongan sahuta. Antong tuson ma hita. Tuson ma hita. Hehe ma hita, hehe ma hita. Hamu na di jolo i tuson, hamu parjolo. Hehe ma hamu, hehe, son, sini, sini. Jadi songon i ma amangboru. Amangboru Raja Limbong. Amangboru Raja Limbong. Na uli rajanami. Molo boi nian amangboru, baen hamu sada jo kursi dison. Asa adong hape angka ni ulos angka na uli. Dohot molo adong muse baen hamu ampang i jo baen hamu dison. Tuson ma hita, tu jolo, tu jolo, tu jolo. Pajonok hita, pajonok hita. Tuson ma hita, bah. Ibotona mangudana. Molo Ompu Kristian, isi ma di samping ni borunta i. Hamuna ma tuson. Tapajolo ma. Jadi songon i ma, sada ni pangkataion di hita. Pinasahat ma jo tu hamu raja ni pamoruonnami. Asa sada hatanta. Raja ni boru. Raja ni pamoruon, ndang adong be annon be khusus boru. Las on do sude, sagondang do hita. Raja ni pamoruonnami, usok hamu. Perwakilan sian raja ni pamoruon. Sahala mandok hata, tusok hamu. Ndang adong be annon permintaan khusus boru, tuson ma hamu sude boru jo. Mandok hata hamu jo boru i, sahalak, dok hamu tu paribanmu. Nyo, pasahat hamu, baen hamu hatamu tu pariban. Sada hata ma. Oke lah. Antong pinasahat ma. Pinasahat ma tu amaniba. Jadi, mauliate ma di hita pomparan ni ompunta di sada hata ma inna saluhutna hita ate. Dos ma rohanta, sada silompa gadong, dua silompa ubi. Molo tung sada pe mangkatahon, sude ma dapotan uli. Songon inna ma. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di Tuhanta. Di hamu berenami, suang songon i nang borunami. Nunga tangkas nangkaning dipaihutihut hami sian gereja marhitehite pandita mangalehon petuah nasehat, asa boi ma hamu na dua gabe sada, sada ma hamu di rumah tanggamuna na mangihuthon Tuhan i. Jadi sian hami tulangmuna mandok, sada ma hamu di rumah tanggamuna, asa anggiat Tuhan i pe mangalehon pasupasu ma tu hamu na dua. Di hamu laenami nang ibotonami. Tong do pasahatonnami bere borunami on tu hamu, asa malo hamu mangajarhon na uli na denggan tu nasida. Songon i ma hata sian ahu, hatangki hata tambahan. Mauliate. Jadi dohononnami ma songon hata ni natuatua. Patik ma hujur di tonga ni tapian. Tu dia pe helanami borunami mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Tubu ma hariara di holangholang ni huta. Tubuan anak ma hamu bere, tubuan boru ma hamu boru, donganmu saur matua. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Musik! Musik. Parmisi amanta raja dohot inanta soripada, hami pasahat ulos satongkin sian punguan parsahutaon. Amang Sinaga. Mauliate ma di Tuhanta di ulaonta sadari on, sai dipatiur Tuhanta ma sahat tu na mangujungi. Parjolo, selamat berbahagia ma buat pengantin, buat keluarga Limbong. Ini kami dari Punguan Parsahutaon Amang Sinaga. Amang Sinaga. On ma hami amang sian punguanta, molo tung songon on pe parrot ni punguanta, las ma rohamuna. Ndang na mangkurangi holong ni punguanta. Jadi, dison pasahatonnami ma ulos tu calon pengantin, las ma roha ni damang da. Jadi, buat pengantin selamat berbahagia, doa kami semoga cepat dapat momongan. Songon nidok ni natuatua, ruma ijuk ma tu ruma gorga. Sai tubu ma antong di hamu anak na bisuk jala boru na lambok marroha. Andor habuka ma togutogu ni lombu. Penggeng ma hamu saur matua sahat tu na patogutogu pahompu. Sahat solu lobu tu bontean. Hupasahat hami ma ulos on tu hamu, gomgom hamu ma panggabean nang songon i parhorasan. Amang parmusik nami, baen hamu ma na hombar tusi. Mauliate. Musik, musik. Jadi mauliate ma, molo adong dope na so pasahathon ulos, naeng pasahathon ulos tu pengantin, pinasahat partingkian. Alai molo nunga so adong be, sahat ma tu punguan. Sektor lima, cabang Depok, dohot wilayah Jakarta Raya na humaliangna. Tuson ma hita, tuson. Tuson ma hita, pinasahat ma tu amanta ketua. Jadi, tu hita pengurus sektor lima, cabang Depok, dohot se-Jakarta Raya. Dison ma hita. Ala torop sahat piga do hita, hulala boi do ris saotik-saotik be mandok hata. Ate, asa songon na bagak, las roha ni borunta dohot helanta. Sian sektor lima ma parjolo. Angkat ma, Among. Dison ro do hami sektor lima. Songon na patuduhon las ni rohanta di bagasan satingki on. Sai anggiat ma tutu rumah tangga na sitiruon, rumah tangga yang bahagia kepada boru kami dan bere kami. Songon hata ni situatua ma dohononku, jalan-jalan ke Pulau Bali, jangan lupa beli jalak Bali. Jalan-jalan ke Padang Sidempuan, jangan lupa beli salak Sidempuan. Kalaupun Tuhan berkehendak, kita minta, biarlah anak pertama laki-laki, anak kedua perempuan. Mauliate. Salam kenal, itoku. Apabila pada saat marhusip kita hanya seperti telekonferensi, saat ini kau lihat, inilah Sinagamu itu yang berbangga dan berbahagia atas kelahiranmu jadi boru Sinaga. Apa pun yang kami berikan hari ini, kiranya Tuhan memberkati ini, membawa berkat kedamaian hari lepas hari, kau dan bere saya. Biarlah setiap matahari terbit, rasa syukurmu besar, karena suamimu memang laki-laki teladan yang engkau harapkan. Juga bereku, jaga harga diri tulang, bahwa bere Sinaga adalah laki-laki unggulan dan dipuji dan disayang istri. Selamat ma di ho amang Ompu Christian sian cabang Depok. Molo tung songon on pe parronami di ibotongku boru siampudan on. Las ma roham amang ate. Tuhanta ma mamasumasu. Na hurang gohi ma amang uda, ama ni Andre. Mauliate ma ate, las roha. Jadi sai boto abang, sengaja do hubagi, asa las rohani, las roham. Las rohani pengurus i. Jadi na parjolo tu ho abang. Songon damang on nangkin, ba lam sehat ma ho. Bereng ma denggan do sude ulaon. Ganjang ma umurmu. Ganjang ma umurmu. Alana porlu dope ho di hami. Tarlumobi tu keluarga. Jadi pos do roha, ala martangiang do abang, martangiang ma hita tong, asa tong sehat-sehat hita sude. Kepada pengantin. Tadi sudah dikatakan inilah pengurus Sinaga. Jadi yang pertama, selamat. Selamat kepada hela kami Martin Limbong dengan boru kami Cynthia tadi ya, Irian Cynthia, boru Sinaga. Tadi di gereja pasti sudah dikatakan yang sudah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh dipisahkan oleh manusia, kecuali karena kematian. Jadi harapan kami kalian langgeng sampai kakek-kakek, nenek-nenek. Yang paling utama karena ini Sinaga harus masuk punguan Sinaga. Yang kedua juga punguan Limbong. Jadi harus saling menghargai, saling menghormati. Kami tidak banyak lagi bicara. Semoga perkawinan kalian adalah perkawinan yang diberkati oleh Tuhan. Sukses di karir, sukses di keluarga. Dokkon nami do sada songon hata ni situatua. Tiur ma songon ari, rondang ma songon bulan. Sai tubu ma hamu, ya hamu anak na bisuk jala partahi dohot boru na olo pangulaian. Songon i ma, baen hamu ma tong amang pargonsi. Ende, tong ma tu Sinaga, anggo. Jadi, mauliate, terima kasih ya boru Sinaga ya, boru Sinaga. Dengar dulu nih boru pengantin. Bapak ini biar tahu inilah pengurus Jakarta Raya. Kalau dibilang di Jakarta Selatan amanta Tuan G atau Insinyur Guntur Sinaga, bapaklah Ketua 3 PPTSB Jakarta Raya. Ya, jangan takut jadi boru Sinaga. Ketua Cabang Depok, Ketua Sektor Limo. Jadi, andorang so sahat tu punguan, kebetulan baru ro dongan tubunta tong. Parjolo ma ulos holong na sian nasida, baru pe annon sapunguan on ate, Ketua ate. Ala baru sahat dope nasida. Jadi parmusik, referen ni Toga Sinaga i ma baen. Referen ni Toga Sinaga i. Toga Sinaga. I do. Jolo mangkuling jolo musikna. I do. Palua ma, palua ma. di parmusik apala jelas nangkining soara i. Mauliate di parmusik nami ate. Mauliate. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Molo nunga singkop sian hita hulahula Sinaga dohot boru, andorang so sahat tu hulahula nami dohot tulang nami, molo adong dope laho pasahathon parbue ni holong, partingkian on hupasahat hami. Ala adong nangkin gora-gora sian Parna Limo. Parna. Asa hupasahat hami partingkian. Parna Limo. Adong do hamu amang? Punguan Parna Limo. Hupasahat hami partingkian. Ni on ma, ni on ma tulang, ni on ma tulang. Tuson ma hamu tulang, tuson ma hamu, sian Parna Limo. I do. Ni on ma iko tulang, ni on ma iko. Tes. Sada, dua, tolu. Horas. Jumolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa di siala angka asi dohot holong ni rohana di hita, boi hita rap dison, i ma mangadop, naung manjalo pasupasu parbagason sian naposona di berenami. Songon i na lae Sinaga, mauliate ma di gogongkonmu, di joujoumu. Jadi on ma hami Parna Limo, molo tung songon on pe haroronami lae. Jadi nian sude nangkaning sude naeng mandokdok, alai alani songon dia anjuran ni pamarenta, dengan kuota terbatas. Jadi molo tung songon on pe angka tangiang ni angka na deba tung balga do rohana nian. Jadi di haroronami songon lae songon na pinatupa sian anggaran dasar songon parbue ni holongnami, pasahatonnami ma ulos songon parhitean ma on tu berenami, tangiangnami asa tung tibu nian pasahat hami ulos sitorop, ulos na ganjang sitorop rambu asa tung songon parhitean ma on tangiangnami tu Amanta di Pardenggan Basa asa tung tibu hamu dapotan pasupasu, maranak marboru. Songon i ma lae, bere kami, doa kami melalui ulos yang kami terbangkan nanti, ini menjadi pengantar doa kami untuk bere kami untuk menjadi keluarga yang bahagia, segera mendapat keturunan, menjadi keluarga yang dapat ditiru pada orang-orang sekitar, terutama di hadapan Tuhan. Keluarga yang takut akan Tuhan. Terima kasih. Jadi songon i ma parmusiknami, baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Iya. Mauliate di hamu hulahulanami na sian Parna Limo. Molo adong dope partingkian na so hupasahat hami, andorang so sahat tu hulahula dohot tulang nami. Adong dope. Mauliate, gabe ma jala horas. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, hulahula Raja Limbong, tulang Raja Limbong, hulahula Raja Simbolon, tulang Raja Limbong, bona tulang Raja Sitanggang, tulang rorobot Raja Sinaga, hulahula na marhahamaranggi Raja Saragi, Raja Siantasik, Raja Hutabalian, hulahula na majae, Raja Siregar, Raja Simbolon, Raja Rambe, Raja Simbolon. Raja nami, dapot ma tingkina, jumpang ma nang ombasna. Mangido tangiang pasupasu sian Amanta Debata marhitehon hamu hulahula dohot tulang nami. Dos ma tahimu raja nami, alai marpangidoan ma hami. Molo adong raja partogi, adong ma raja pargomgom. Pangidoan nami, Raja Simbolon ma na gabe raja pargomgom. I ma elek-elek pangidoan nami raja nami, alai nang pe songon i, dos ma rohamuna saluhutna, horong ni hulahula dohot tulang nami. Mauliate ma, boru nami. Santabi jo tulang. Molo boi nian sian pangidoanta, unang ma nian sude ulos herbang sian hulahula ni hulahula i. Molo boi pangidoan alana waktu. Marpangidoan hami. Raja nami, pago-pago hudali, hupago-pago tarugi. Olo, amangboru. Molo adong na tading, denggan ma jo taulahi raja nami. Adong pangidoan sian raja ni amangboru nami. Ala mamereng hita tu partingkian, nunga ro lampu ijo dari pemilik gedong. Molo dos tahi nian raja nami, mulai sian hulahula na majae sahat tu bona tulang, sali masuk ma nasida. Sude ma mandok hata, alai sada ma tortorna. Atar songon i ma raja nami, mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Jadi songon i ma di hita sian horong ni hulahula dohot tulang. Sesuai dohot pangidoan ni raja ni amangborunta Raja Sinaga. Molo boi nian, jala asa mamereng hita di partingkian. Nga laho golap ari. Asa sisali jongjong ma. Mulai sian hulahula na majae sahat tu tulang. Jadi, on teknis, parjolo ma sian hulahula na majae. Raja i Raja Siregar, raja i Raja Simbolon, raja i Raja Rambe, raja i Raja Simbolon. Baru naek ma tu hulahula na marhahamaranggi, raja i Saragi, raja i Siantasik, raja i Hutabalian. Baru pe sahat tu tulang rorobot raja i Sinaga, bona tulang raja i Sitanggang, tulang raja i Limbong. Jadi molo boi marpangidoan, ala mamereng hita dohot di tingki, asa rap jongjong ma saluhutna. Sude ma mandok hata, alai sisada gondang ma hita. Alai amangboru, molo di hami saluhutna, songon Raja Simbolon, hulahula na majae, Raja Simbolon dohot hulahula Simbolon, sisada hata ma hami, na sisada gondang. Jadi mauliate. Parjolo ma sian Raja Rambe dohot Raja Siregar. Di jolo ma hamu. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Jadi songon teknis na parpudi ma hami hulahula Simbolon. Songon on dipasahat hami ma tu hamuna tulang Raja Limbong. Alai parjolo ma tetap sian pudi ate. Asa rombongan ma, asa rombongan ma sude. Asa humatop. Asa tor simpul ulaonta on. Olo, boi. Hamu ma. Jadi, Mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu keluarga besar Sinaga, dohot songon i keluarga Limbong, keluarga besar Limbong. Dison hami ro sian hulahula anak manjaemu, i ma na paboahon na dohot do hami marlas ni roha di naung manjalo pasupasu dohot manjalo adat di partingkian on berenami dison. Alani i dison hami laho mangulosi berenami, i ma songon parhitean tangiangnami tu Tuhanta, asa anggiat nian keluarga on gabe keluarga na berbahagia, keluarga na siboan las ni roha di hita saluhutna. Songon i ma di ho bere, di hamu, di pengantin berdua. Kiranya Tuhan memberkati di dalam rumah tangga yang baru. Harus saling mengerti dan harus saling mengasihi di dalam keluarga, supaya tercapai apa yang dicita-citakan. Jadi, kiranya Tuhan memberkati. Songon i ma nang di lae Sinaga, sai anggiat ma lam tu sehatna hamu di keluarga, ala nunga tamba be keluarga na imbaru di jolomuna. Alani i tongtong ma tapasahat mauliate godang tu Tuhanta. Songon i ma hata sian hami, mauliate. Di amang parmusiknami, baen hamu ma jo amang nombar tusi. Mauliate ma di hamu lae. Songon i nang di amangborunami. Amangboru, tung songon on pe haroronami sian hulahula anak manjae Siregar, las ma rohamu amangboru. Ba, sai sehat ma hamu tu joloan on, dipasupasu Tuhan. Ya, buat pengantin, tadi udah dinikahkan di gereja, apa yang dibilang pendeta, ya, itulah yang dipelajari, jadi biar panjang umur nanti sampai akhir tua. Songon na natuatua, tinampul bulung ni salak, tarihut bulung singkoru. Sai tibu ma hamu mangambing anak, jala tibu manghompa boru. Tangkas do jabu suhat, tangkasan do jabu bona. Tangkas ma hamu maduma, laos tangkas ma nang mamora. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Pasahatonnami ma ulos siganjang rambu on. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat tu panggabean. Musik. Musik. Tabi, tabi, musik. Oh. Patejo, patejo tulang. Pangidoannami nangkin rajanami, ris ma mandok hatana, alai sada ma gondangna. Jadi pinangido ma muse tu hulahulanami berikutna. Tu jolo ma hamu. Ise, hulahula berikutna. Bona tulang, bona tulang, iya. Ah, tu tulang nama tulang. Santabi di hita, songon dia do nangkiningan, tulang manang hami mana, mandok hata, manang na sada do hatanta. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Langsung ma ate. Jadi di hamu tubu ni laengku dohot itongku, dai namborungku ma ompungmuna kan. Jadi dison ro do hami sian bona tulang, i ma paraman ni ompungmu. Jadi tung songon on pe hami nuaeng haroronami, las ma roham bere da. Jadi las rohangku na ro teleponmu mandokkon, tulang, kedudukanmuna bona tulang ma diulahonkon nimmu. Ndang ro ho tu jabu. Alai aha ma hudokkon? Pos roham bere, ro do hami tusinon. Jadi on ma hami ro, ro do hami bere da, i do maraha, maraha pestamuna ate. Jadi digokkon dohot joujoum ro do hami da bere da. Jadi dohononku ma tu hamu keluarga, tubu ni laengku dohot ibotongku, hamu berengku sude. Sai dilehon Tuhan ma di hamuna hahipason, ganjang ni umur, sehat-sehat hamu sude ate. Jadi molo hubereng laengkon pas songon ompung na boru mandungkung mardalan. Dai marumur ma antong ompungmu 120 taon ate. Jadi mauliate ma tu Tuhanta, boi sehat-sehat hita ate. Jadi dohononku ma tu ho bere ya. Songon na nidok ni natuatua. Andor hatiti inna patogutogu lombu, andor hadungka patogutogu horbo. Nangnang leleng ma ho saur matua, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini dohot na marnono. Jadi songon i ma dohononku tu ho bere ate. Kepada pengantin berdua, tadi pagi sudah dibawa kedua belah pihak, Limbong sama Sinaga, menerima pemberkatan dari rumah Tuhan. Pemberkatan itu, camkanlah itu dalam hidup kalian berumah tangga, agar rumah tangga kalian baik dan langgeng sampai tua. Jadi kepada si Limbong, jadilah duta komunikasi kepada Sinaga. Dan demikian juga boru Sinaga jadi duta kepada keluarga besar Limbong. Camkanlah itu dalam keluarga kalian, kalau bisa kalian menerima itu akan langgeng dan bersama dan diberkati Tuhan. Jadi kepada berdua pengantin ya, selamat berbahagia dan selamat menempuh rumah tangga yang baru. Jangan lupa kepada Tuhan, karena Tuhanlah yang membesarkan dan memberi berkat kepada kalian. Jadi itulah dari ompung ya. Ini ompung ini. Jadi terima kasih kepada Tuhan ya. Jadi kepada kalian berdua, dohononku ma songon na nidok ni natuatua. Dangka ni arirang peak di dongan dalanan, badanmuna ma na so ra sirang, tondimu marsigomgoman. Tubuan laklak, tubuan singkoru, tubuan anak ma hamu di Dolok Purbatua. Tubuan anak, tubuan boru ma hamu, donganmuna saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Pinasahat ma tu tulang nami Raja Limbong. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hamu hasuhuton bolon nami, amangboru nami, apala di bason, boi hita dilehon Tuhanta partingkian na lumehet, boi tapajumpa bohi di bagasan las ni roha, marbusur ma i naung manjalo pasupasu parhot ripeon bere nami songon tubu ni amangboru nami. Nang di hita saluhutna, mauliate ma di hita saluhut. Partingkian on dipangke hami ma jo songon pasahat hata na uli, hata na denggan, hata tangiang tu parjolo tu amangboru nami, na manguduti annon tu pengantin. Parjolo ma tu amangboru, mauliate ma amangboru. Dihilala hami do denggan ni roha dohot burjumuna i. Ro do hamu pasangaphon hami tu bagas nami, mangontang dohot manjou hami sude keluarga, keluarga ni tulangmuna saluhutna adong di Tangerang on. Sebenarna anggo hami amangboru generasi ketiga nama dalam hal on. Anggo sebenarna na jongjong dison adalah ompung nami do anggo na gabe tulangmuna. Alai mandohot hami generasi kedua, hami ketiga ma. Jadi tung songon on pe hami parjongjong nami, angka naposo nama hami on angka tulangmuna amangboru. Jadi tung songon i pe nuaeng, ba las ma roha ni amangboru di haroro nami amangboru ate. Jadi pos roha nami, ba pinaihutihut rupani saluhut. Ba sai anggiat ma tu joloan ni ari on, sai angka na sangkap ni amangboru keluarga besar saluhutna, sai mandapot na uli na denggan ma di pudi ari na mangihut. Jadi, songon na nidok ni hata natuatua na mandok, ba sai diparorot Tuhan ma hita saluhutna. I ma anggo masingkopi, panjang umur hita saluhutna amangboru, boi muse di ari na mangihut pajumpa hita di bagasan angka ulaon las ni roha. Sai panjang umur ma amangboru, boi dope hita tongtong di bagasan las ni roha tongtong ate amangboru ate. Jadi mauliate ma amangboru nami, nang tu pengantin. Bahasa Indonesia lah ya. Pertama, kepada kami menjadi keluarga yang baru dalam hal ini, syukur puji Tuhan. Pertama kita bersyukur adalah sudah tercapai cita-cita. Biar bagaimanapun, kejadian ini adalah bukan dadakan. Semua ini adalah progres dan program. Tapi penentunya adalah Tuhan. Maka oleh itu, percayalah dan takut akan Tuhan. Itu pertama dulu nasihat kami dari tulang ya, bere ya. Karena apapun rumah tangga itu berlandaskan iman yang takut akan Tuhan sebagai orang kita Kristen. Begitu ya, bere ya. Jadi artinya dalam hidup, trying to get better. Artinya, ini yakin ya orang-orang sarjana semua pasti tahu lah. Artinya berusaha menjadi lebih baik. Ini sudah include trying to get better, berusaha menjadi lebih baik dalam segala hal. Pertama, ke orang tua, apalagi ke Tuhan. Begitu ya, bere ya, tanpa panjang lebar. Artinya, kalau itu sudah dilakukan, mudah-mudahan Tuhan akan selalu mengiring dan memberkati keluarga yang baru. Salam dan sukses ya. Makasih. Jadi, songon i ma inna roha amangboru dohot pengantin, ndang pala ganjang roha nami ala hita konsep. Ya, harus on time. Waktu partingkian on, na tami ma. Jadi, na manguduti annon ala tangiang panggomgom nama di pudi nami na roha langsung dipinta hami ma ate. Songon i nama inna roha di amang pargonsi nami. Ala naeng pasahat ulos ma hami amang pargonsi nami, baen hamu ma na hombar tusi. Marolopolop ma inna. Marolopolop. Marolopolop tondingki, ai ndang dijou usiusi. Hamu sude berheba i, sai las rohangku mandok i. Salam ni tingki, tunjukkon Jesus Tuhanki. Tapi na mangajari au, gabe las ni roha. Salam ni tingki, tunjukkon Jesus Tuhanki. I do, baen ma tulang. Raja Simbolon. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Jadi dison ma, dison do hami ro hulahula dohot hulahula na manjae. Jadi amangboru, amangboru. Bege hamu hasuhuton. Ro hulahulanta. Annon dokkon hamu hami na so ro. Annon ma jo mangkatai hasuhuton, huson jo ibereng hulahula na ro on. Jadi mauliate ma di Tuhan, digokhon do di jojomuna di partingkian na uli na denggan on, ro do hami hulahula Simbolon dohot hulahula anak manjae Simbolon. Di las ni rohamuna, i ma naung marhasohotan na manjalo pasupasu parsaripeon ibeberenami sian Tuhanta. Asi ma roha ni Tuhan i, sai ditambai ma dilehon ganjang ni umur di ho amangboru, asa boi pairingiring angka laenami dohot angka berenami tu joloan ni ari on. Songon nidok ni hata ni situatua ma dohononnami amangboru. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hadingki ma togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho amangboru. Pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hita di parorot. Begitu juga buat bere kami, boru Simbolon. Jadilah keluarga yang berbahagia. Alai nang pe songon i, dison tulangmu, tulang tangkasmu, laho mangalean hata na uli na denggan tu ho inang da. Mauliate. Nangkining adong didok ho angka hata tu laeta amangboru mungkin. Di berengku, Cynthia sama Martin, ini kalian berdua sudah suami istri. Tadi kata-kata yang kalian dengar, walaupun di dalam catatan negara sipil, gereja, nanti di dalam masalah adat, intinya nasihat. Di dalam masalah mengarungi keluarga, suami istri, banyak masalah-masalah yang akan kalian hadapi. Nanti kalau ada konflik di dalam keluarga, jangan ada hal-hal yang bicara, "Ya dasar Batak, kasar banget." Jangan. Memang siapa pun orangnya, kalau udah suami istri, dibandingkan dengan pacaran, jauh lebih enak pacaran. Tapi kalau suami istri, banyak hambatan. Artinya, kalian pintar-pintar aja ya menghadapi masalah ini, karena ini ada alami. Sampai tua kalian akan menghadapi masalah problem di dalam keluarga. Nah, ini hasil survei. Nah, yang kami harapkan kalian tetap bersatu ya di dalam masalah firman Tuhan yang telah kalian dengar tadi. Kalian mudah-mudahan cepat dapat momongan, kalian selalu diberkati dengan firman Tuhan. Walaupun sedikit yang bisa kami sampaikan, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, dipasahat hami ulos on tu hamu, sai sahat ma hamu tu panggabean. Songon i ma sahat ni hata sian hami, mauliate. Parmusik nami, ala dohot do hami marlas ni roha, ikut dalam sukacita, kami bersyukur kepada Tuhan. Bikin pujian segala puji syukur. Segala puji. Iya, hanya bagimu, Tuhan. Puji syukur. Amin. Iya. Segala puji syukur hanya bagimu, Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Haleluya. Amin. Kami mau bersorak, tinggi Jadi songon i ma amangboru, nunga sae be saluhutna dipasahat hami parbue ni holong nami dohot hapoda tu ibebere nami dohot lae nami. Molo tung parjolo pe hami amangboru, sai denggan ma mardalan angka ulaonta, hamu ma na manimpuli saluhutna. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Sinaga. Mauliate ma di hamu hulahula nami dohot tulang nami raja nami. Songon patujolo ni pangampuon naung 17 ma inna jumadi 18. Hata na uli hata gabe hapapason na pinasahatmuna, tangkas ma huampu hami martonga ni jabu. Raja nami, molo tung pe di na laho mulak hamuna, asa mangerbang ma inna bunga di manogot ni ari. Selamat jalan ma di hamu tulang dohot nantulang nami. Selamat tinggal ma di hami. Da tulang, da nantulang, da. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangboru nami. Na uli tulang, raja ni amangboru, molo sian hami saluhutna nunga singkop, partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma. Mauliate ma tulang na burju. Sahat ma tu hami partingkian, sahali nari hupasahat tu hamu tulang mauliate dohot tu odoran ni hulahulamuna di angka hata na uli hata pasu dohot parbue ni holong naung pinasahatmuna. Lehon hamu ma jo di hami partingkian tulang. Asa na uli raja ni amangboru. Ulaon raja ni amangborungku. Mauliate ma tulang. Tapasonang ma di ingananta, hita na marhahamaranggi, naeng ro ma hulahula dohot tulangta laho pasahathon hata na uli hata pasu tu hita parboruonna. Di hamuna na huparsangapi hami, raja ni hulahula, raja i Sinaga, tulang raja i Sinaga, bona tulang raja i Sinaga, tulang rorobot raja i Limbong Sidaguruk. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Sihombing, raja i Napitupulu, hulahula anak manjae, raja i Panjaitan. Jumpa ma ombasna tulang na burju raja bolon, dapot tingkina, partingkian on pasahatonnami tu hamuna. Didok ompunta sijolojolo tubu, aek na tio inna riongriong di pinggan pasu. Tangkas do huboto hami sian na jolo ni na jolo na mardapotdapot hasuhuton bolon tu hamuna raja Sinaga dohot angka tulangnami. Hulahula na burju do hamu jala na ringgas mamasumasu. Di pangidoannami tulang raja bolon, laos di tingki on ma nian pasahat hamu hata na uli, hata na denggan tu beremuna dohot borumuna na gabe parumaennami tulang raja bolon. Jala molo boi nian pangidoannami, hamu ma hulahula raja i Sinaga na gabe raja panggomgom. Mulai sian tulang, bona tulang, tulang rorobot, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula anak manjae, pangidoannami tulang raja bolon. Sada ma gondangmuna, sahali maju ma hamu marningot hita di partingkian. Alana, alani prokes kesehatan on tulang, satongkin nari nama partingkian. Songon i ma pangidoannami, panggomgom ma hulahula raja Sinaga, i ma na manguluhon. Didok ompunta sijolojolo tubu tulang raja bolon, obuk do inna didandan baen samara. Huboto hami tangkas molo mamasumasu hulahula dohot tulang, marsundutsundut soada mara. Asa on pe tulang na burju, hupasahat hami ma tu hamu partingkian. Borunami, pasahat hamu mik dohot buku tu hulahulanta. Jadi tabi ma di borunami, pasahat hamu partingkian on tu hami, mauliate godang di hamu. Di hita tutu grup ni hulahula, nang angka tulang. Hulahula na marhahamaranggi, hulahula anak manjae. Molo dos roha di hita angka hulahula, grup ni hulahula saluhutna, rap jongjong ma hita nian. Tapi na parjolo annon sian raja i, Raja Panjaitan. Adong do Panjaitan ro? Panjaitan. Oh, ya, sian raja ni Romban Jahitan, olo. Songon i nang hulahula na marhahamaranggi, Raja Napitupulu dohot Raja Sihombing. Mangarade ma hamu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Jala mauliate ma di hita saluhutna. Dison. Jadi santabi, santabi, santabi jo, Amang. Ala mamereng hita di partingkian, mamereng hita di waktu, santabi, asa sada ma hulahula anak manjae dohot hulahula na marhahamaranggi, Raja Sihombing, Raja Napitupulu, Raja Panjaitan, Raja Limbong Sidauruk. Artina asal ma adong panjouon, Amang, nang i, sada baru, sada ma annon hita songon panggomgom Sinaga, ala hita dohot hulahula, hita tulang, hita bona tulang. Asa singkop, mamereng hita partingkian. Olo. Antar songon i ma nian elek-elek dohot pangidoan nami, sisada tortoran ma. Partingkian on pasahat hami ma tu hamu mardongan mauliate. Olo, singkat padat ma hita baen. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Olo, olo. Jadi mauliate ma di hita saluhutna. Olo. Balga na lean ni tangan, balga na lean ni roha, balga na lean ni roha, balga na lean ni tangiang. Sisada tangiang ma. Hulahula na manjae Panjaitan. Na ro do hami marlas ni roha, di las ni rohamuna apala di ombas on. I ma di na manjalo pasupasu parbogason pardongansaripeon berenami sian jolo ni Tuhanta melalui huriana. Jadi tu hamu amangborunami dohot amangborunami saluhutna. Sai diatengan tu ma tu angka tangiangta. Sai leleng ma ganjang umur di hamu. Lumobi ma antong hasehaton. Asa boi dope marmudumudu angka bere nami tu joloan on. Dohonon nami songon hata ni natuatua do sidohonon nami tu hamuna. Andor halumpang ma ni togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu paihuthut pahompu. Sahat hamu tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa pinantik hujur ma i tong tapian. Tung tu dia pe hamu amangborunami dohot namborunami mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Dohonon nami saotik tu penganten. Nangkiningan nuaeng jalo hamu pamasumasuon, parbogason, parsaripeon sian Tuhanta melalui naposona. Jala dilean do hamu sada hata na uli, hata ni Tuhanta. I ma baen hamuna gabe sulusulu di pardalanan ni parrumatanggaonmuna tu joloan on. Jadilah kalian rumah tangga yang takut akan Tuhan. Ya, jadi dohonon nami ma songon hata ni natuatua nami, tubu ma inna lata di toru ni bungabunga. Tubu ma anakmuna marsangap di dongan martua dohot borumuna angka na lambok marroha. Dison huboan hami do ulos. Ulos na hapal, ulos na ganjang dan sitorop rambu. Asa las ma tondimuna, las rohamuna manjalo ulos on. Sai ganjang ma umurmuna. Angka barita las ni roha ma begeon nami sian rumah tanggamuna. Asa dipasupasu Tuhan tong hamu. Dilean tong torop ni porak hamu tu joloan ni on. Asa dohonon nami ma, sahat ma na solu sahat tu bontean. Toho di rondang ni bulan. Pasahaton nami ulos on tu hamu. Anggiat ma hita tusi sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, tetap ma didongani Tuhan. Amang parmusik nami. Gabe ma. Na sama tu. Mauliate ma di Tuhanta. Dison ala mamereng waktu hita partingkian. Tong do hami sinangkiningan ni tulang na gabe tulang na robokna. Jadi mauliate ma saluhutna. Tuhan berkati, sukses rumah tangga yang baru. Amin. Amang parmusik nami. Ala mangulosi ma, baen hamu na hombar tusi. Mauliate. Musik. Bagaimana, Bang? Di hita horong ni hulahula, asa mangarade ma hita. Hita pomparan Toga Sinaga. Hulahula, tulang, bona tulang. Sada ma hita. Jadi, mauliate ma. Parjolo sahali mauliate ma di Amanta Debata, songon i nang di hamu amangboru nami, raja i Raja Limbong. Ro do hami hulahula, tulang, bona tulang Sinaga. Mauliate, Tulang. Olo ma, molo tung so sadia pe annon na boi tarpasahat hami, tangiang nami ma tu Amanta Debata. Suang songon i nang di hita pomparan Toga Sinaga, sitolu ompu sisia ama. Jumpang do songon nidok ni natuatua, sisada lulu anak, sisada lulu boru. Asa saluhutna ma hita pomparan Toga Sinaga marnatampak dison, songon na pasahathon angka tangiang parbue ni holong tu berenta, tu pahompunta, boha di hamu angka bapa nami, rap dison ma ra hita, Bapa. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu bapa nami. Suang songon i ma nang di hita pomparan Toga Sinaga, hulahula, tulang, bona tulang. Mamereng hita di partingkian. Palias ma i. Pos do rohangku di hita sude na tindang dison on na pasahathon tangiang. Alai situasi on tong ma hita bisuk. Sada ma sian bona tulang, i na mandokkon sidohonon, sada ma sian tulang, baru panggomgom ma annon dipasahat hami tu hulahula. Alai sisada lulu anak, sisada lulu boru do hita. Alai molo i pogu ni alaman on, ingkon martampuk bulung, marbona sangkalan, marampuna ugasan, ingkon tarida do goligolina, haroro ni tulang, haroro ni bona tulang, suang songon i nang hulahula. Songon i ma nian, molo dos roha, alai tutu unang gabe mangkirim di angka boru, bere, ibebere. Dos ma rohanta, tapasahat ma sada tu boru, bere, ibebere ni hita pomparan Toga Sinaga. Ndang pa, sada ma utusan sian boru, bere, ibebere. Atas songon i berarti, Amang. Dos rohanta. Hulahula sian Sinaga Siputat, sahata ma, gabe jala horas, Amang. Jadi, partingkian on pasahat hami ma jo tu boru, bere, ibebere. Tong ma sada hata hita, na uli, iboto hamu do na rohangki on. Jadi, sahat ma tu bona tulang. Jadi, dos ma rohanta, molo hu tulang annon, bersiap-siap ma hamu ate. Olo, ndang pala be, au pe ndang pala be ganjang dohononku. Parjolo sahali, mauliate ma di Amanta Debata. Be, santabi amang natuatua. Di hamu amangboru nami raja i Limbong, santabi. Limbong na manubuhon au, Limbong ompungku, Limbong na ginjang, Limbong sude. Alai inggo sada soton, marsantabi ma tu Amanta Debata. Olo. Ndang hadupang, ama do rere, ama do tulang, anak do bere. Santabi da, Amang, da. Olo, Tulang. Selamat berbahagia, Tuhan memberkati. Pasti udah ada kalian dengarkan kata-kata dari pendeta. Kalau yang dari sini semua, itu sementara. Yang jelas, yang pasti kalian ingat, kata dari pendeta. Ada Katolik, HKBP, Protestan, Protestan. Pendeta, ya. Itulah camkan dalam kehidupan kalian. Cukup. Ya. Tidak ada manusia yang bahagia. Bahagia itu bilamana kita mau bersyukur kepada Tuhan dan saling mengerti. Cukup? Tidak ada yang bahagia. Tidak ada. Si Adam juga nggak bahagia dengan si Hawa waktu ketemu kami. Ya. Tidak ada yang bahagia. Bersyukurlah, saling cintailah kekurangan, ya. Udah? Adong do hata ni natuatua na mandokkon, sian Limbong do age, dohot sian Boho age. Sian Boho nama, ya. Ndang i, au pe sian Boho do au. Ala nunga habis umpasa nangkin dipandokkon, hulului ma jo sian Limbong. Adong do dapot au umpasa sian Batu Hobon. Didok natuatua, ganti ni tangiang nami tu hamu padua. Tu hamu padua. Da? Limbong do inna hatubuan ni simarlasuna, Boho ma tong hatubuan ni halosi. Molo tung pe hami hulahula tulangmuna mangulosi, Amanta Debata ma tong na pasahathon pasupasuna. Emma tutu. Ndang pala be hudokkon na pastina, sude hita martangiang asa hatop ma ro tu toru marbulung tu ginjang. Itu udah pasti. Ya, pernikahan itu adalah untuk i do rencanana da. Na pastina tangi ma Amanta Debata, dipasahat ma pangidoanta i. Nga, Jadi ya, songon na singkat padat, songon i ma sian hami bona tulang, partingkian on hupasahat hami ma tu tulang raja i Raja Sinaga. Mauliate ma. Mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi, songon i ma tutu di hamu boru nami, Raja Limbong. Las rohanta di ulaonta sadari on, mariaria hita. Hami lebih marlas roha, hubereng hami dos ni rohamuna, pomparan ni amangboru nami na marhahamaranggi. Pangidoan ma tongtong tu Amanta Debata. Sai tongtong ma hamu sada songon daion aek, tongka songon daion tuak, tu angka ariari na mangihut. I ma pangidoan dohot elek-elek nami tu Amanta na martua Debata, di hamu pomparan ni namboru nami angka naung parjolo i. Di hamu bere nami, boru nami, selamat berbahagia ma di hamu. Sai keluarga sitirion ma hamu.